Si te quieres lucir, prepara esta pasta de pesto cremosa sin lácteos y es súper fácil de hacer. Primero pones a cocer la pasta de tu preferencia, use integral. En una olla agrega un poquito de aceite de oliva, de 3 a 4 cucharadas de pesto, 2 tazas de bebida vegetal origen de Nature's Heart, que me encanta porque es súper cremosa, no modifica el sabor, es versátil, sin azúcar ni lactosa. Después agrega sal al gusto, 2 cucharadas de harina de tapioca o fécula de maíz, esto funciona como espesante, mezcla y deja hervir hasta que se reduzca un poco. Después agrega la pasta que preparaste previamente, vuelve a mezclar, deja que se caliente y retira del fuego. Sirve y acompaña con la proteína de tu preferencia, yo utilicé salmón y listo, así de fácil y delicioso, disfruta.